जतन दिबर गाहाम आं तिनी लाइफ हाइमानी कारण हंके आमो जे ताबुक आनी बसाक आनी सरी किसा किसा हामका आनी लांगो एकेबारे खाक्लाबो कफ जमीन मानी बागै लांगमाना हानानी कस्तंगमान बागै हॉस्पिटल रगो एडमिट मांगखा जत लुकुरक त्रिपुरा हिंजागनाय रक जत त्रिपुरानि आनी रांगचाकनि तिप्रासा रक नरकनि सुरिमुं नरकनि हामजाकमुं तंगमानि बागैनो तिनी आं डक्टर बाय नायजाखा तै डक्टर रकनि चुबामुं नंनि सुरिमुं नंनि हामारि तंगमानि बागैनो तिनी नरक बाय लाइबो फाइ कक्साइ तंगै मानखा नरकनो जत्तरनो आनी पाइफ्लाया हामबाय आनी इंगै ते आनी फैमिली नि इंगै नरकनो पाइफ्लाया हामबाया फारो लांमाना हानानी बलाइ कष्ट मानी बागै एडमिशन मांखा ताबुकबो स्राय स्राय के हामसुगियाको लांमाना हानानी किसा कष्ट न उंगै दङ कफ नंखर बायाखनि बागै खाक्लाबनि डक्टर रक बिथिर हजाक ते नेबुलाइजार रक रिउइ दङ गे नरकनो आं हामबाया फारना बागैसे तिनी लाइबो मा फायो त्रिपुरा हास्तिनि जत्त लुकुरकनो आनी बागै सुरिलाइका तामो चार्च तामो नगो जत जागानो सुरिलाइका हिने यानो जतनो सहर नरकनो ते आनो आसके हामजागलाई सुरिलाइमान बागै नरकनो पाइफ्लाया हामबाय मारियो तेबो हामबाय मारियो जे नरक नुबायखना साब्रुमनि बुमा बुफाक्रै थैजाक खरकथाम बिशाल रिमिका के माजुली बरक पर्यन्त सुरिजाक आं निजि साइमानिया बर बुफुरु सुरिलाइ भिडिअ रक खाइलाइ दंमानि आं साइमाया बर आबनो नुगै बेलेकेनो खावबो खामका जे मकलनि मुक्तिबो मायरखा कारण सेराइ रकनो नायनाय केबो तंगलाक हिने बरबो सुरिलाइ जमानि बागै के ताबुक मोटामुटी गाहामनो नायगेरना बाहायके स्राय स्रायकै सा खामैमान आबनो बिथिरक सावै दङ के गोबांमा जागा गोबांमा प्रब्लेम केबें मंरक जों ससियेल मिडिया ओ नुगै दङ आंबो थानामुसुङो ताबु थाङै मायां दङ सुबा सुफ्लाइ थानिबो आनी जे लगिनि बरक रक एकेबा आनी लगी जे सामु खालायनाय रक गोबांमा जागा जे नक हामिया रकनो नक तांलाय दङ गोबांमा रुगि रकनो नायलाय दङ आबो आंबाय ओवर टेलिफोन मोबाइल लो कल खायै साहरै दङ जत आपडेट रिउइ दङ आंबो मुचुङै दङ थाङै सामु खायनायनि जे दिनो आं आइलेसो एडमिशन मांखा आदिनो लांमा बेलायखिनो हरनानि कष्ट तै जों साइमानो सिनि बसाको दिसापानो हामी आंफानो कुनो प्रब्लेम कुरैयासु फिया लांमा से आसल लांमा कुरैखा मानेनो सिनि बसाको सिनि बडियो तै कुनो फांसन खायांगै थाङ आबनि बागै लांमा बेलायखिनो नांकुक माने इम्पर्टेन्ट बनो जों जाय खालायतननि नांगौ आबनि बागै कोविड-19 जे निजे सेकेंड वेव चलि दङ जत लुकुरकनो कयनाय जे हजाक तंनानि बागै हातिरक थाङै
tei kwbangma gathering rok thangprube mask rok thubui thanani wngthung karon jotoni life no save khlainani nango tei tabuk jara vaccine rok rijak yakho borok no bo koinai jotono vaccine rok rinani bagui tei nogo kaham khai chwng poriskar khai tongnani banta chini bwsak kaham tongkhaise chwng dophano bo naiui mannai chwng kwthang tongkha hingkaise chini dophano bo chwng phiyogui mannai aboni bagui norokni surimung norokni lua jimung haikhe norok jebabe prayer khailaikha ano hamriti sanani bagui norokno paiphlai belai kheno hambai ang bujikha je langma bwswk chini bagui important jekono somoy langma rohor mai wngui kwbangma lukurokno chini o hakotor o Bharat borsho o kwbangma lukurokno thwikha abo norok joto sai mano haini bagui chwngbo waisa achaikhe bo waisa thwina to nangnai no haifano chini dophani bagui je mansak chwng samung kaham khlai kwlangnani nango abono ani khao poito tongo langma rohormai wng tongphrubo ang uansugui tongo je chini dopha rokni bagui je khlai mansak khlaijaknai je kwthang tongsak chwng samung khlaijaknai amtwui haikhe no joto lukurok no ang koinai jotono buini kahamni bagui uansukdi dophani kahamni bagui uansukdi nijini sarthoni bagui simi uansukyawi joto lukurokni bagui uansugui no specially chini tipra rokni bagui uansugui no chwng samung khainani nango sudu mannani chanani no simi uansukyawi chwng chini bwsa bwtwi chini busuk chini thinang chini future chini bobishot tamungnai chini tiprasar dophani tamungnai bahai chwng o dopha rokno mwthangna nangnai amno uansugui chwng samung khlaina nangnai o jaga joto lukurok jebabe ano sorry haikhe sakhamni bagui surilaikha amo haikhe no chini tiprasani bagui chini tiprasa dophani bagui bo chwng ma surilainai ma hamjaklainai samung ma khailainai kubui hamjakmung ma hamjaklainai kubui thansao chwng ma phailainai haikhe chwng dophani bagui mungsa phano khlaimanglak tei dophani bagui khlaina thangui bo chwng thansa khlai khlaimanya hinkhe abo kubuni dophani borok rok naisigui mwnui laio tei chwng thansa khlai samung khlaimaya khai thansa khai chini samung no chwng bwswkang tlangmaya khai chwng abo success wngnani belai kheno kosto haikhe success wngyaphano wngui mano haini bagui no chwng ang koinai specially jotono no rajniti no torjakyawi party no torjakyawi chwng thansa khlai chwng dophani bagui samung khlai kwlangna nangnai chwng khoroksa tei khoroksa bai kubui hamjakmung ma hamjaklainai borom ma rilainai chwng bo khe alada party khaio ang aladai party khaio hini chwng khoroksa bai tei khoroksa no naisiklai laya tei khoroksa bai tei khoroksa majra belai je kok salaima rok mwthakna bagui ang joto lukurok no koio phaidi chwng bubagrani bisingtwi bwswkangni chini thinangni lama no chwng sakhe hoklaiwi chini dophano kuchuk saka tisai tlangano hini ang jotono no koinani muchungo khe paithago haino hai jotono no twisa ang paiplaiya hambai mario je ani langma no mwthang tunani bagui je lukurok ano hamjagui surilaikha norok no bo ani khani paiplaiya hambai yapharo tei norok bo jotono kaham kwrwng no tongbainani wngthung abono ang ishwar ni thani bhogoban ni thani god ni thani ang surio hingkhe chwng chini langma tongsa chwng samung kaham khlailainai abono chini naharmung wngthung abono chini bwswkangni samung wngthung amsuk nungsitung jotono no twisa haino hai paiplaiya tei hambai yapharo
norok je ani life nai tongnai rok norok jani je nongni kiching somogo jotono no khakchangma hambai yapharbaidi tei thinango norokni surimung norokni hamjakmung ani logio tongkha hingkhai ani dophani samung khlaitoni ang belai kheno success wngani hinui uansugo hingkhai jotono no hambai kaham kwrwng tongbai di susto tongbai di twisa kaham kwrwngma tongkha hingkhai malai lainai jotono no hambai।